Mālō muʻa ʻetau maʻu e ʻaho fakakoloa ko ē. Pea ʻoku ou kole pē ke u fakatulou pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu ki he fānau pea mo e fanga mokopuna houʻeiki. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau, Faifekau Solikakala Moala, Maʻa Lotu. Tapu atu ki he laumālie kotoa pē, sola mo e vūlangi, meʻa mai ki he ako Tohi Tapu fakauike ʻa e Siasi ʻAhofitu. Teuteu atu ki he Hāʻele ʻAngaua mai ʻa Sīsū. Pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu e tala kakato e lotu pea mo e fonua. ʻE tuku muʻa ka ke ma fakamalumalu atu ai, kae lava ke ma hanga ʻo fakakakato atu ʻa e ako ʻo e uike ko eni. Pea fakafofongaʻi atu e tangataʻeiki faifekau ʻa e talitali lelei ki he laumālie kotoa pē. Talitali lelei foki e tangataʻeiki faifekau he houa ko eni, pea foki kiate au, ma hanga ʻo fakakakato ʻa ʻetau ako ʻi he uike ni. Kimuʻa pē ke tau kamata, ʻa pē fakaafe ke tau kau fakataha ʻi he lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi fakamālō atu ʻEiki, ngaahi ko e ʻofa pea mo e tauhi ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fai ki heʻemau moʻui. Toloi e ngaahi faingataʻa, kae lava ke mau ʻinasi ai he mānava e moʻui ʻEiki. ʻAfio mai ki he houa ni, ʻamanaki ke ma fakahoko atu e ako Tohi Tapu ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha maama, ʻikai ke ʻi ai ha poto mo ha taukei ʻiate kimaua. Tangata pē kimaua ʻEiki pea fakatangata ʻa e aʻusia. Ko ʻemau lotu ʻEiki, ko koe pē ʻa e kātoa, ko koe ʻa e aʻu, ko koe pē ʻa e maama. Pea muʻa ke hifo mai Laumālie Māʻoniʻoni ʻo tataki e ako te ma fakahoko he houa ko eni. Tuku pē ke ma unga mo toi atu he lalo kolosi ʻa e ʻAfiona. Tuku pē ke hiki pē ʻa e ʻAfiona, Sīsū Kalaisi ka ko e Lami, ke māʻolunga taha ia pea tuku pē ke mau muimui kotoa ʻEiki. Tali ʻa kimautolu ʻEiki he houa ni, ma kau fanongo, mo e ako te mau fakahoko ʻia Kalaisi pē ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tuku pē muʻa ke u kamata atu ʻa e kiʻi manatu pē ki heʻetau ngaahi lēsoni kuo tau situʻa pē mei ai. Lēsoni 13 foki ē, tau ako mai eni he kaveinga ko e pōpoaki fakamāmani lahi ʻe tolu, mei he ʻuluaki Sāpate ʻo tau aʻu mai eni ki he Sāpate hono 13. Ko e ʻi ai pē kiʻi meʻa ʻoku ou mahuʻingaʻia ai ʻi he lēsoni ko ia ʻo e uike kuo ʻosi hono 12. Pea ʻoku ou tui ko e kiʻi meʻa pē te u lave nounou ki ai. ʻA e tohi ko ia Fakahā he veesi tefito pē naʻa tau ako ki ai. Pea ne u mamata ki ha ʻāngelo ʻe taha naʻe ʻalu hake mei he potu hahake, ko e teʻia e meʻa fakamaʻu ʻo e ʻOtua moʻui. Pea naʻe kalanga ia ʻaki ʻa e leʻo lahi ki he ʻāngelo ʻe toko fā naʻe tuku ai ke tautea e fonua mo e tahi, ʻo pehē, ʻOua naʻa tautea e fonua, pe ko e tahi, pe ko e ngaahi ʻakau, kae ʻoua ke ʻosi ʻemau fakaʻilongaʻi ʻa e kau tamaioʻeiki ʻa homau ʻOtua ʻi honau foʻi laʻe. Pea kuo ʻosi foki ʻetau ako mai ki he fakaʻilonga ʻa e ʻOtua, mei he fakamaʻu ʻa e ʻOtua, kae pehē foki ki he fakaʻilonga ʻa e manu fekai. Ko e pōpoaki ko ē pea mo e pole ʻoku fehanga ʻo poleʻi ʻaki kitautolu. Kuo tau ʻilo ʻe kitautolu ia. Fakaʻilonga ʻa e manu fekai, kuo tau ʻilo pea mo e fakaʻilonga ʻa e ʻOtua. Pea ko e pōpoaki ko eni ʻa e ʻāngelo ʻoku pehē mai, ʻo leva hono tauteaʻi, kae ʻo leva ke ʻosi ʻemau hanga ʻo fakaʻilongaʻi e kau tamaioʻeiki ʻo homau ʻOtua ʻi honau foʻi laʻe. Ko e pole ko ē kiate koe pea mo au. Te ta kau nai ʻiate kinautolu ko eni ʻoku kalanga ko ē ki ai e ʻāngelo, ke kau hono fakaʻilongaʻi. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau mahuʻinga ia. He lava pē ke tau ako ʻo ʻilo, ʻe haʻu fakamui mānoa, te ta kau nai ʻi he niʻihi ko ia ko eni ʻoku ʻuhinga ki ai e ʻāngelo, ʻo leva hono tauteaʻi e māmani, kae ʻo leva ke fakaʻilongaʻi koe pea mo au, ke ta kau he niʻihi ko ia ʻoku fakaʻilongaʻi ʻe he ʻāngelo. Mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ʻoku ou fie ʻomai, Faifekau, ke toki hoko atu ai koe ia. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, pea ʻoku ʻi ai ʻeku fakaʻapaʻapa lahi ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ako Tohi Tapu ko eni. Kole pē ke u ngāueʻaki ha ngaahi lea faingofua mo mahino ke fai ʻaki ʻetau ako. Kapau pē te tau vakai ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa māmani, ko e tuʻunga fakatuʻutuʻutāmaki. He ʻoku taʻepau ʻa e ngaahi meʻa lahi ʻi māmani. Taʻepau ʻa e tuʻunga fakaʻekonōmika ko ia ʻa māmani. Taʻepau ʻa e tuʻunga fakapolitikale. Tau sio ki he ngaahi mahaki fakaʻauha, ko e ngaahi faingataʻa fakaenatula kuo tō mai ʻi hotau kuonga. Pea ʻoku tau fai ai ʻa e fehuʻi, pea ko e hā leva e meʻa ʻoku pukepuke ʻe he kahaʻu maʻa kitautolu. Kapau ko e hala fononga ia mo e tuʻunga ʻo māmani ʻoku tau fou atu ai, ʻe fēfē ʻa māmani ʻi he kahaʻu? Kuo tau mateuteu nai ke tau fehangahangai pea mo e ngaahi pole ko ia? ʻOku ʻi ai nai ha pōpoaki fakaʻotua ki ha kuonga ʻo hangē ko e kuonga ʻoku tau ʻi ai? Ko e moʻoni faifekau, ʻoku ʻi ai ʻa e pōpoaki ʻa e ʻOtua, ʻa ia ko e tohi ʻa Fakahā, ko e pōpoaki fakahangatonu ia ki hotau kuonga. Pea hangē pē ko e meʻa kuo ke meʻa ki ai, ko e pōpoaki fakamāmani lahi ʻe tolu ko eni, ko e pōpoaki ia ke fai ʻaki hono teuʻi kitautolu, koeʻuhi ko e ngaahi pole mo e hala fononga ʻoku tau tuʻunuku ko ē ki ai. Pau te tau sio ki he tohi ʻa Fakahā vahe 12. Ko e talateu ia e tohi ko ia ʻa Fakahā vahe 14, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e pōpoaki ʻa e ʻāngelo ʻe toko tolu. Pea ʻi he vahe 12 leva ʻoku tala mai, kuo ikuna ʻa Sīsū, pea kuo ʻulungia ʻa e tēvolo. ʻOsi mahino, neongo ʻa e ngaahi fepaki ko eni, kuo ʻosi mahino e tafaʻaki ia ʻoku ikuna. Pea ʻoku ʻosi mahino e tafaʻaki kuo ʻulungia. Pea ko e sio fakalūkufua ia ki he akoʻanga ko ē ʻo e kuata ko eni. Ko e hā leva ʻa e fili te tau fai? Pea ʻoku ou tui ʻoku tuku atu pē ia kiate koe pea mo au ke ta tali ʻa e fehuʻi ko ia. ʻA neongo ia ʻoku ta hoko mai ki he pōpoaki ko ē ʻoku ʻomai ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa ʻetau ako ko ē ki he pōpoaki fakamāmani lahi ʻe tolu ko ia. Tala mai ʻe he kaveinga, Māmangia ʻi he nāunau ʻo e ʻOtua. Ko e māmangia ʻi he nāunau ʻo e ʻOtua. Pea ko e veesi tefito tohi Fakahā vahe 18 veesi ʻuluaki. Pea hili ʻa e ngaahi meʻa ni, ne u mamata ki he ʻāngelo ʻe taha ʻoku ʻalu hifo mei he langi, kuo ʻiate ia ʻa e mālohi lahi, pea mo e māmangia ʻa māmani ʻi hono nāunau. Kuo tau ʻosi ako ki he ngaahi meʻa ʻe hoko mai. Pe ʻoku tau mateuteu ki ai pe ʻikai, pe ʻoku vave mai, pe ʻoku tuai mai, ka kuo pau pē ke hoko. ʻE ʻi ai e taimi ʻe fakamālohiʻi ai ʻetau lotu. Pea kuo tau ʻosi ʻiloʻi ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia. Kapau heʻikai ke tau tui ki he ngaahi tokāteline hala, ʻe fai hono fakamālohiʻi kitautolu ke tau tui pea tau tali ʻa e ngaahi tokāteline hala ko ia. Ka ʻoku ou tui au faifekau hangē ko e veesi ko ia kuo ʻomai ke kamata ʻaki ʻa e akoʻanga ʻo e uike ko eni. Ko e ikuna ko ia, kuo ne ʻomai ʻa e mālohi kiate kitautolu. Faingataʻa pe faingofua. ʻOsi mahino ikuna ia, ko Sīsū ia, ʻa e Lami kuo ne ikuna maʻa kitautolu. Ko e toe eni ʻa e ikuna ke ke maʻu ia, pea u maʻu ia. Ka kuo ʻomai ʻa e veesi tefito ko eni, te ne toe foaki mai ʻa e mālohi ko ia, ke fakaivia ʻaki kitautolu ʻi he kuonga faingataʻa, ʻi he fepaki ko ia ʻa e lelei pea mo e kovi, ke malava ke tau matuʻuaki ʻa e kovi, tau nofo maʻu he lelei, ka tau maʻu ʻa e pale ʻo e ikuna. Faifekau, ʻoku ou tui pē ko e tāpuaki ia, ka ta vakai ange ki he ʻuluaki konga ko ē ʻo e akoʻanga ki he uike ko eni. Tala mai, ko e teuteu atu ki he fepaki fakaʻosi. Fakamolemole faifekau ʻo talanoa mai ange ki he ngaahi ʻaho fakaʻosi ʻo e māmani ko eni. Mālō faifekau. Mālō ʻaupito, faifekau. ʻI he hanga ʻo tāsisili mai e kamataʻanga pea aʻu mai ki heni, ʻa e tuʻunga ʻe aʻu ki ai hotau māmani. ʻOku toʻo foki eni mei he tohi ko ia ʻa 1 Tesalonaika vahe 5 veesi 1 ki he 6, ka tuku pē muʻa ke u lau atu. Ko e context eni mo e uho foki eni ia ʻo talanoa ki he hāʻeleʻanga ua mai ʻa Sīsū. Ka ko e meʻa ʻi he ngaahi kuonga mo e ngaahi faʻahitaʻu, ʻoku ʻikai ʻaonga ʻe kāinga ke u tohi kiate kimoutolu. He ʻoku mou ʻilo fakapapau ko e ʻaho ʻo e ʻEiki ʻoku haʻu ʻo hangē ko e kaihaʻa ʻi he poʻuli. He ʻo ka nau ka pehē fiemālie mo lelei pē, ʻe hoko fakafokifā e fakaʻauha kiate kinautolu, ʻo hangē ko e langā ki ha fefine feitama, pea ʻikai te nau hao. Ka ko kimoutolu ʻe kāinga, ʻoku ʻikai te mou ʻi he poʻuli, koeʻuhi ke moʻua ʻa kimoutolu ʻe he ʻaho ko ia ʻo hangē ha kaihaʻa. Ko e fānau ʻa e maama ʻa kimoutolu kotoa pē, mo e fānau ʻo e ʻaho. ʻOku ʻikai ko e pō ʻa kitautolu pe ʻo e poʻuli. Ko ia, ke ʻoua naʻa mohe ʻa kitautolu ʻo hangē ko e niʻihi, ka tau leʻo, pea tau fakapotopoto. Ke talanoa mai ki he ngaahi meʻa ko ē ʻe hoko he kuonga fakaʻosi. Pea aʻu ki he hāʻeleʻanga ua mai ʻa Kalaisi. Tau ʻilo tautolu e ngaahi mamahi mo e ngaahi meʻa. Ko e fakaʻaiʻai eni ʻa e ʻaposetolo. Kapau te tau hanga ʻo ʻai mai ia ke lea mai kiate kitautolu he ʻaho ni. Fekauʻaki pea mo e hāʻeleʻanga ua mai ʻa Kalaisi. Ko e ʻaho ʻEiki pau ke hoko mai ia. Pea hangē ia haʻu hangē ha kaihaʻa. Ko e taimi ko ē ʻoku lave ai e folofola ia ko e fekauʻaki pea mo e haʻu e kaihaʻa. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ko e founga ʻene haʻu. Ka ko e taimi ko ē ʻene haʻu. ʻOku ʻikai foki ke telefoni mai ha kaihaʻa ia kiate kitautolu te u ʻalu atu ʻapō. Ka ko ʻene haʻu ʻana ia ʻe haʻu. He ʻikai ke tau hanga tautolu ʻo ʻilo. Pea pehē niʻihi ia ke ʻe lelei pē pea fiemālie, kae hoko fakafokifā ia. Pea ʻoku ne hanga fakatatau heni e ʻaho ko eni hāʻeleʻanga ua mai ʻa e ʻEiki ki he fefine feitama, ʻoku langā. ʻOku ʻosi ʻilo he faʻē kotoa pē ia ʻe ʻi ai ʻene pēpē. Ko e foʻi taimi ko ē ʻe hoko mai ai, ne ʻosi ʻilo ʻene feitama e pēpē, hūfanga he fakatapu. Ko e taimi ko ē ʻe hoko mai e pēpē, ko e foʻi taimi ia ʻe fakafokifā, ʻene langā mai ko ē. Pea ʻoku fakatatau heni ki he hoko mai ko eni. Ka ko e pole foki eni ia. Ko e hā leva ʻetau mateuteu ʻe fai? He ko eni ko e ʻaposetolo ʻoku ne tala mai, fakamanatu mai kiate koe pea mo au. Ko e fānau kimoutolu ʻo e maama. Pea ko e maama ia ko ʻene folofola ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia kapau he ʻikai ke tau ʻilo ʻe kitautolu ʻetau folofola, ko e fakamanatu mai ia ke tau ʻilo ʻetau folofola pea tau ako. Ke telia ʻoua naʻa tau hē. Pea ʻoku ne hanga leva ʻo ne ʻomai he veesi fakaʻosi, ʻoua naʻa tau mohe. He ʻoku malava pē foki faifekau ke tau ʻāʻā pē, kau tau kui pē tautolu ia. Naʻe security Tonga naʻe. Naʻe ʻi ai pē security Tonga naʻe ʻalu ʻo leʻo ʻi he ʻapi ngāue ko ē. Ka ko e meʻa fakaʻuli ia ko e pō ko ē naʻe ʻi ai pē security ia, naʻe ʻi ai pē ko e kaihaʻa, kaihaʻa ʻosi pē ʻo ʻave ʻa e seifi ko ē ʻa e ʻapi ngāue ko ē. Ka ʻi ai pē kaihaʻa ia. ʻA ia ʻoku malava pē ia ke tau ʻilo e folofola, ka ʻikai ke tau ʻilo ʻe kitautolu ia ʻa e ʻOtua pe ko e Sīsū ko ē ʻo e folofola. Malava pē ke tau ʻāʻā. Pea ko e ʻuhinga ko ē ʻoku fakatokanga mai ko eni, ʻoua naʻa tau mohe. Ka tau leʻo, pea tau fakapotopoto. Ko e foʻi lea ko ē fakapotopoto ʻoku ʻai ʻoku maʻu mai ia mei he, hangē ko eni ko nautolu ko ē ʻoku konā, ʻoku ʻikai ke ʻenau fakakaukau. He ko e meʻa foki ʻa Pāpilone te ne fai, te ne hanga ʻo fakainuʻi, pea tau ʻikai leva ke toe tonu ʻetau fakakaukau. Ka ko e founga pē eni ʻe taha ke tau mateuteu ai. Talamai ʻe Sīsū ʻi Mātiu 24, tau leʻo pea mo faʻa vakai. Tau leʻo pē pea mo lotu. Ko e mateuteu fakalaumālie. Lolotonga ko eni ʻoku tau kei maʻu e mānava e moʻui, ke tau mateuteu, ke tau leʻo pea mo lotu. Telia naʻa ikuna tautolu he ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko ʻi hotau māmani. Mahalo ʻoku sai pē, ʻoku ngāue sai pē ko taua, ke toki hanga ai pē ko ē ʻo fakakakato mo fakaloloto atu ha ngaahi meʻa ʻe ʻikai ke u lava. Ka ko e anga ia e fakakaukau ki he ngaahi meʻa ʻe hoko he kuonga fakaʻosi. Mālō faifekau. Ka ʻoku ta hoko atu ai pē eni ki he ʻosi eni ʻeku tali kau fehuʻi ʻa tau ia kia koe. ʻI he ʻaho tatau pē. Ko e hā leva e lēsoni ʻoku tau ako mei he hanga ʻe he ʻOtua ʻo hokohokoʻi mai ʻa e ngaahi puleʻanga te nau pule ʻi he māmani ko eni? Mālō. Mālō, faifekau. Kuo ke talanoa mai foki ki he hāʻeleʻanga ua. ʻA ia ko ʻetau ʻamanaki mahuʻinga taha ia, ko e toe foki mai ʻa Sīsū. Ka ko e pango, ʻe ʻi ai e fuʻu fepaki fakaʻosi ʻi he vahaʻa ʻo e lelei pea mo e kovi. Pea ko e kaveinga foki ʻo e ʻaho ni, tau teuteu ki ai. Pea ki he langi mamaʻo ʻa e ʻOtua. He ʻoku tala mai he tohi ko ē ʻa ʻĀmosi vahe 3 veesi 7, he ʻikai fai ʻe he ʻOtua ha meʻa ki māmani, taʻe te ne tomuʻa fakahā ki heʻene kau palōfita. ʻAisea 46 veesi 9 mo e 10. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha pe ko ha ʻotua ʻe fakatataua ʻaki e ʻOtua ʻoku tau tauhi, he ʻoku ne mafe ia ke tala e ikuʻanga pea mei he kamataʻanga. Pea ko e fakatātā mahino pē ia ʻa e tohi ko ia ʻa Taniela vahe 2. Tohi ʻiloa eni. Ngalo e misi he tuʻi ko Nepukanesa. Lau tala mai he veesi 31, naʻe fakahā ʻe Taniela e misi ko ia ki he tuʻi, he naʻa ne vakai ko e fuʻu meʻa fakatātā, pe ko e ʻīmisi. Pea tala mai he veesi 32 mo e veesi 33, ko e ʻulu ko e koula, ko e uma mo e fatafata, ko e siliva, kongaloto ki he alanga, ko e palasa, ko e vaʻe, ko e ukamea, pea ko e louhiʻi vaʻe, ko e fio ʻa e ukamea mo e ʻumea. Pea naʻe ʻikai ngata ai, lolotonga ʻa e mamata e tuʻi ki he fuʻu meʻa fakatātā ko eni, tala mai naʻe teka mai ʻa e maka, naʻe ʻikai foa ʻaki ha nima. Pea ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi, naʻe ʻikai ke tau ia ha toe konga kehe ʻo e ʻīmisi, ka ko e louhiʻi vaʻe. Pea ko e taimi naʻe tau ai e maka he louhiʻi vaʻe, naʻe holafa ia. Pea naʻe ʻosi hanga pē ʻe Taniela ʻo talaange ki he tuʻi, ʻE tuʻi, ko koe ia ʻa e ʻulu ko e koula. Ka ʻe ʻi ai e puleʻanga ʻe siʻi hifo ʻe hoko hake. ʻA ia ʻoku tau sio mei he puleʻanga Pāpilone, Mītia mo Pēsia, hoko hake ʻa Kalisi, hoko hake ʻa Loma, pea tala mai leva, ʻoku tau ʻi he lolotonga ʻo e louhiʻi vaʻe. ʻA ia ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha puleʻanga ia ke nima ʻaki. Neongo e feinga e ngaahi puleʻanga, he ko e ukamea ʻoku ne fakafofongaʻi e ngaahi puleʻanga ʻoku mālohi, ko e ʻumea ʻoku ne fakafofongaʻi e ngaahi puleʻanga ʻoku ʻikai ke mālohi. Ē, pea tala neongo ʻenau feinga, ka he ʻikai ke toe ʻi ai ha puleʻanga ia ke nima ʻaki. Ko e puleʻanga ke nima ʻaki, ko e puleʻanga fakaʻotua, fakafofongaʻi ʻe he maka, tala mai ko e puleʻanga taʻengata ia. ʻA ia ko e lēsoni te tau ako mei heni, kuo ʻosi atu e ngaahi kuonga. ʻOku tau lolotonga moʻui eni ʻi he kuonga ko ē ʻe tā fakaʻosi ai ʻa hono siviʻi ko ē ʻetau tui mo ʻetau faitotonu ki he ʻOtua. Kuonga ia ko eni ʻoku tau talanoa tautolu faifekau ki ha pōpoaki ʻe hoko ʻi hotau kuonga. Pea ko e kuonga eni ʻoku tau tatali atu ke teka mai maka ko e puleʻanga ia. Pea ko e fili, te ke kau ʻi hono nofoʻi ʻa e puleʻanga taʻengata ko ia pe ʻikai. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ia ke tau sio, hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo hokohokoʻi mai ngaahi puleʻanga ko eni, ke tau ʻiloʻi hotau taimi. Ē, ko e te fononga feituʻu, tala mai he ngaahi saini he kauhala, ʻa e mamaʻo ko ē ki he feituʻu ʻoku te fononga. Ko eni, kuo ne tala mai ʻoku tau ʻi he kuonga fakaʻosi. Ka neongo ia faifekau, ko e konga hono hoko foki ʻo ʻeta ako ʻo e houa ko eni, ko e ʻilo ʻa e moʻoni. Fakamolemole, talanoa mai ange ki he moʻoni, pea mo e feituʻu ʻoku maʻu pea mei ai. Ka tefito, Kosipeli ko ia ʻa Sione, vahe 8 veesi 32, Sione 17, mo e veesi 17. Mālō. Mālō ʻaupito, Sione. Pea kuo fai ko hoʻo talanoa ki he misi ko ia ʻa Taniela, Taniela vahe 2. Pea ʻoku ne ʻomi pē fakakaukau ai, ʻa e tali ko eni, ē? He ʻoku ke talanoa mai foki ko eni, ko e misi pea kuo kakato. Ko e kikite foki eni. Taniela ʻi hono kuonga ai. Ko ia. Pea aʻu mai pē hono fakakakato mai ai ʻo aʻu mai ki he kuonga ni. He fakaofo ko ē ʻo e folofola. ʻA ia leva kapau naʻe lava ʻo kakato ʻa e kikite ko eni. Hoko mai ʻa Pāpilone. Hoko atu ʻa Mītia mo Pēsia. Hoko atu ʻa Kalisi. Hoko atu pea mo Loma. Pea hoko atu eni ki he lōlohi vaʻe ʻo e fefiohi ko ē naʻe ukamea mo ʻumea naʻa ke lave ko ē ki ai. Pea toe pehē foki te nau fekāingaʻaki ʻo femaliʻaki e hako ʻo e tangata ke feinga ke faʻu taha māmani. ʻIkai ke lava pea mo ia. Kapau kuo lava fakakakato e ngaahi kikite ko ē ʻe ono ko ē, ko e toe pē eni ʻe taha, ko e maka naʻa ke lave ki ai. Pea tā ʻoku mahino mai leva ai, ʻoku lahi ange, kapau kuo hoko e ono, tā ko e fitu ko e maka toe, ʻosi pau pē ke hoko ia. He naʻe talaki pea hoko, pea ko eni ko e taha pē ʻoku toe, ko e hoko mai hono puleʻanga. Sai, pea mei ai leva, hangē ko e fakatalanoa, ko e moʻoni. He ʻoku fekihai foki ʻa māmani he ngaahi ʻaho ni ʻe faifekau. Ko hai ʻoku moʻoni? Ko e siasi ʻoku moʻoni mo e hā? Ka ʻoku ʻomai pē he folofola ena ʻetau veesi, Sione vahe 8 veesi 32. Ko e hā koā e moʻoni pe ko hai e moʻoni? Pea ʻe maʻu ia mei fē? Pea te mou ʻilo ʻa e moʻoni, pea ʻe fakatauʻatāinaʻi ʻa kimoutolu ʻe he moʻoni. Talanoa e folofola ko e moʻoni ʻoku taha pē, singikilā pē. Sione 17 veesi 17, ko e lotu ena ko ē ʻa Sīsū mo ʻene kau ākonga. Fakatapui ʻa kinautolu ʻi hoʻo moʻoni, singikilā, taha. Ko hoʻo folofola, taha pea mo ia, ko e moʻoni ia, singikilā pea mo ia. ʻA ia ʻoku ʻikai ke te maʻu ha moʻoni ha feituʻu, ko ʻetau ʻilo pē pea mei he folofola. Pea ko Sīsū pē eni ia, ʻi he Sione 14 veesi 6, ko au ko e hala mo e moʻoni, singikilā pea mo ia, pea mo e moʻui. Ka ʻoku talanoa ko ē ki he moʻoni, ko eni, ko e moʻoni, ko eni ʻe tolu ko eni kuo pau ke ʻi ai. Kuo pau ko e folofola ʻa e ʻOtua, kuo pau pē ko Sīsū Kalaisi ia, naʻa ne folofola ʻaki. Pea kuo pau pē ke tatau pē pea mo e haʻu ko ē ʻa e Laumālie Moʻoni. He ʻikai leva ke haʻu ia ʻo contradict, ʻo fepakipaki mo e meʻa naʻe lea ʻaki ʻe Sīsū, pea mo ʻene folofola. He ko e veesi 14 Sione, veesi 16 Sione 14. Pea te u kole ki he Tamai, pea te ne foaki mai kiate kimoutolu ha Fakafiemālie ʻe taha. ʻIo, ko e Laumālie ʻo e moʻoni. He ʻoku pehē foki eni ia, ʻō, ko e maʻu pē ʻa Sīsū, ko ia pē, ʻoku te hohaʻa koe. Manatuʻi ange eni ko e tolu ni ko eni kuo pau ke ʻi ai. Ko Sīsū Kalaisi mo ʻene folofola, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻikai ke ngata foki ai faifekau. Pehē ʻe fatu Saame 119 veesi 142. Ko hoʻo māʻoniʻoni, ko e māʻoniʻoni taʻengata, pea ko hoʻo fono, ko e moʻoni ia. He ko e uho ia e folofola, ko hono fakasino mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻene moʻoni ko hono ʻulungaanga ko e ʻofa. ʻI heʻene fono, fakasino mai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e moʻoni ia. ʻA ia leva ko e moʻoni ko e folofola ko hono uho ko Sīsū Kalaisi, mo e folofola. Naʻe pehē foki ʻa Sione 1 veesi 1. Naʻe ʻi he kamataʻanga ʻa e folofola, pea naʻe ʻi he ʻOtua ʻa e folofola, pea ko e ʻOtua ʻa e folofola, pea veesi 14, pea naʻe hoko ʻa e folofola ʻo tangata. Kuo pau pē ko Sīsū Kalaisi, ʻio ko e moʻoni ia. Ka kuo pau pē he ʻoku pehē foki eni, ʻō, koloa pē Laumālie Māʻoniʻoni, ʻio. He ko e fua Laumālie Māʻoniʻoni he ʻikai ke haʻu ia Laumālie te ne tataki ia koe ki he moʻoni ki heʻene folofola. ʻE ʻikai ʻaupito ke fepakipaki e tolu ni ia. ʻIo ko e moʻoni ko Sīsū, ʻio ko ʻene folofola, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, manatuʻi mo ʻene fono. Moʻoni pea mo ia. ʻIkai toe ha meʻa ʻe tāpalasia ʻi he ngaahi ʻaho ni, ka ko e fono ʻa e ʻOtua. Tautautefito ki hono Sāpate. Ka ʻoku pehē leva ʻa e Fakahā 22 veesi 14. ʻOku monūʻia kinautolu ʻoku fai ʻene ngaahi fekau koeʻuhi ʻe ngofua kiate kinautolu ʻa e ʻakau ʻo e moʻui. Ko eni ʻa e moʻoni. Tau ʻilo e moʻoni, ʻio, ko e feituʻu pē eni ke maʻu mei ai, ko ʻene folofola, ko Sīsū Kalaisi. Mahalo ko e pē kiʻi fakakaukau, faifekau ka ʻoku toki, sai pē ke toki hanga pē ko ē ʻo tātāpuni mai ai, ʻaho ko ia hono ua. Kau hoko atu ki he fehuʻi pē he ʻaho ko eni. Talanoa mai ange, faifekau, ki he fakakaukau ʻoku hanga ʻe he moʻoni ʻo fakatauʻatāinaʻi kitautolu. Mālō. ʻUluaki pē kapau ʻoku fiemaʻu ke fai hotau fakatauʻatāinaʻi, ta ʻoku mahino mai ʻoku ʻi ai meʻa ʻoku tau pōpula ki ai. Pea ʻoku lahi ʻa e ngaahi maʻuhala ai. Ka ʻoku ou tui te ta fakaʻuhingaʻi pē ʻa e veesi, pea mei he kanotohi ko ia ʻo e foʻi vahe ni, tautautefito kia Sione vahe 8, ʻo e veesi 30 ki he veesi 36. Ko e fehuʻi, ko e hā ʻa e meʻa ʻoku tau pōpula ki ai? Tala fakahangatonu pē ʻa Sīsū, konga ko ia veesi 34, Ko ia ʻoku fai angahala, ko e pōpula ia ki he angahala. ʻOmai mahino pē ʻe Sīsū ia e tali. Ko e nofo hopoate fakaloloma eni. Pea ʻoku tau fihia kotoa pē ai. Pea ʻoku fiemaʻu ke fakatauʻatāinaʻi kitautolu pea mei he mafi fakapōpula ʻa e moʻui fai angahala. Pea ko e fehuʻi leva, ko e hā leva ʻa e meʻa ʻoku totonu ke fai ʻaki hotau fakatauʻatāinaʻi? Kuo ke ʻosi lave mai pē Faifekau ki ai. ʻOku tala mai ʻi he veesi 31, ko e Kosipeli pē ko ia ʻa Sione vahe 8, pea pehē ai ʻe Sīsū ki he kau Siu naʻe tui kiate ia, kapau te mou nofo maʻu ʻi heʻeku lea, ʻi heʻeku folofola, pea ko ʻeku kau ākonga moʻoni ʻa kimoutolu. ʻĒmeni. Ko e ākonga, ko e tokotaha ako ia. Heʻikai faifai ange, pea ke faiako koe, tokotaha ako, pe ko e ākonga. Te ke ako mei he faiako. Pea ko e lea kotoa pē ʻoku tō mei hono fofonga, tala mai te ne hanga ʻo ngaohi kitautolu ke tau hoko ko e tokotaha ākonga moʻoni. Ko hono fakatuʻutāmaki, he ko e taimi ko ē naʻe leaʻaki ʻaki ʻe Sīsū ʻa e veesi ko eni, tala mai he veesi 33, pea pehē ʻe he niʻihi ia kiate ia, ko e hako ʻo ʻĒpalahame ʻa kimautolu, pea naʻe ʻikai te mau pōpula ki ha taha, pea ʻoku fēfēʻi ʻa hoʻo lau? Sio ki he meʻa ko ē ʻoku totonu ke tau ʻā hake ʻo ʻiloʻi. ʻE folofola mai ʻa Sīsū ʻene moʻoni. ʻE toe ʻi ai pē moʻoni ia fakaekitautolu ke fefaikehekeheʻaki mo e moʻoni ko ia ʻa Sīsū, kuo ne folofola ʻaki ke ngaohi kitautolu ke tau hoko ko e kau ākonga moʻoni. ʻAho ni, ko e kuonga e paepae. Pea ʻoku lava ke lau ʻe he taha kotoa pē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tuku mai he mītia fakasōsiale. Ko e fakaloloma taha, kuo ʻi ai e niʻihi ʻoku nau nofo ki he moʻoni ko ʻene folofola, ka ko ʻene mālie pē ha fakamatala ia ha tangata. Kuo tukuange leva e moʻoni ia, kae hē ia ʻi he moʻoni ʻa e tangata. He ʻoku tala mai leva he konga fakaʻosi he veesi 36, ko ia kapau ʻe fakatauʻatāinaʻi ʻa kimoutolu ʻe he ʻAlo, te mou tauʻatāina moʻoni. ʻE fāmili, ʻoku ou tui pē au, ko e folofola totonu eni. ʻOku totonu ke ʻomai, he ʻoku tau ako mai he kuata ko eni, ē? Kuo hanga ʻe he tangata, ʻa ia ko e ngāue ia ʻa e tēvolo, ko e tēvolo ia ʻoku ne ʻomi ʻa e foʻi mālohi ko ia, ke tau feinga, ke tau liliu e moʻoni ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola. Tau tala mai, kapau te ke tui koe ki ha toe moʻoni, ko e pōpula ē ka ko koe. He ʻoku tala mai leva ʻe Sīsū, ko ʻetau tui ko ē ki heʻene moʻoni, ko ʻetau tali ko ē ʻa Sīsū mo ʻene moʻoni, pea ʻoku tau maʻu leva ʻa e moʻui tauʻatāina. Kae kehe te tau foki mai pē ki he fakaʻosinga ʻetau ako ki he kuata ko eni, heʻikai fakamālohiʻi koe. Kuo tau fanongo ki he moʻoni ʻa e folofola ʻi hotau kuonga, pea kuo pau pē ke tau fai ha fili. Ka neongo ia Faifekau, ta hoko atu muʻa ki he kaveinga hono hoko ko ē ʻo ʻeta ako, tala mai, ko e hoko atu ʻa e fakafoʻou. Fakamolemole ʻo talanoa mai ange ki he ʻāngelo ʻoku ʻasi ʻi he tohi ko ia ʻa Fakahā, vahe 18, pea mo e veesi ʻuluaki. Mālō Faifekau. Mālō ʻaupito. Ko e vahe 18 foki eni pe ko e ʻāngelo ko eni ʻi he vahe 18. Ko e, ʻi ai foki e ʻāngelo ko ē toko tolu ko ē he pōpoaki he vahe 14. Pea ko e ʻāngelo ko eni, ʻoku ia ʻoku ne toe ʻoatu e mālohi ki he tala pōpoaki ko ē ʻa e ʻāngelo ʻe toko tolu. Koeʻuhi pē ke maamangia ʻa māmani. ʻOku ʻomi foki eni mei he tohi ʻa Fakahā vahe 18, veesi 1 ki hono 4. Pea hili ʻa e ngaahi meʻa ni ne u mamata ki he ʻāngelo ʻe taha ʻoku ʻalu hifo mei he langi. Kuo ʻiate ia ʻa e mālohi lahi. Pea naʻe maamangia ʻa māmani ʻi hono nāunau. Pea naʻa ne kalanga ʻaki ʻa e leʻo lahi, ʻo ne pehē, ko Pāpilone ko e lahi kuo hinga, kuo hinga. Pea kuo hoko ia ko e nofoʻanga ʻo e kau tēvolo, pea ko e ʻananga ʻo e laumālie ʻuli kotoa pē, pea ko e kātoanga ʻo e manupuna kotoa pē ʻoku ʻuli mo fakalielia, he kuo inu ʻe he ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻi he uaine ʻo e houhau ʻo ʻene feʻauaki. Pea kuo feʻauaki mo ia ʻa e ngaahi tuʻi ʻo māmani, pea kuo fakatau ʻa māmani, kuo nau koloaʻia ko e meʻa ʻi he lahi ʻo ʻene ngaahi meʻa lelei. Veesi 4, pea ne ongoʻi ʻa e leʻo ʻe taha mei he langi, kuo pehē mai, ʻe hoku kakai, haʻu meiate ia. Ke ʻoua te mou kau ʻi heʻene ngaahi angahala, pea ʻoua te mou moʻua ʻi heʻene ngaahi malaʻia. Kae kehe ka ko eni ko e ʻāngelo ko eni ʻoku ne ʻomai eni, ʻoku ne haʻu pē he mālohi lahi, pea ʻe maamangia ʻa māmani ʻi hono nāunau. Ka ʻoku ou fie talanoa foki ki he context ʻo eni ia. He ʻoku ne tala mai, talanoa mai ʻa eni. ʻE ui ʻe he ʻOtua he kuonga fakaʻosi ʻa eni e kakai, paʻunga kakai ko koe ia pea mo au, ke tau tuʻu ʻi he uma ʻo e kau fakafoʻou, ʻa ia ko e mei he kuohili ko ē ʻi he Tohi Tapu. Ko e meʻa naʻa nau tui ai, tui ki ai, ko Kalaisi pē taha ʻa e tuʻunga honau fakamoʻui. Pea ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku maʻu mei ai honau mālohi ke fakakakato ʻaki ʻa e ngāue ko eni kuo tuku kiate koe pea mo au. Ko e hā hono ʻuhinga? He ʻoku talanoa heni ko Pāpilone ko e lahi, kuo hinga, kuo hinga ia. Kuo hanga ʻe Pāpilone ʻo ne hanga ʻo fakainuʻi ʻa māmani. ʻA ia ʻoku tau sio ko e hinga ʻe ua. Pāpilone ʻuluaki, ʻa ia ko ē naʻe langa ʻe Nimilote. Tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ia ke toe fakaʻauha ʻaki e vai. Langa ʻe ia e fuʻu taua. Tokua pē ke nau hao ai ki he langi. ʻA ia ko e Pāpilone ko eni ko e faʻahinga sisitemi ʻa e tangata, ʻoku ne hanga ʻo fio ʻaki pea mo e moʻoni ko ē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua naʻe lave ko ē ki ai e faifekau. Tau haʻu mai ki he Pāpilone ko eni hono ua naʻe langa ʻe Nepukanesa. Naʻe tuʻutuʻuni, naʻe misi ko ē naʻe talaange ʻe Taniela, ko e koula ko koe. Pea toe ʻi ai leva ʻa e siliva, pea ʻi ai mo e palasa, ʻi ai mo e ukamea. Hanga ʻe ia ʻo toe fio pē e moʻoni ʻo e folofola. Faʻu leva ʻe ia e fuʻu ʻīmisi koula ʻataʻatā. Pea ka ʻikai ngata ai ko e holofa ko ē, pea tuʻutuʻuni e kakai ke nau lotu ki ai. Ko e talanoa eni ko hono tuifio. ʻA ia ko e Pāpilone ʻoku ne hanga ʻo fakainuʻi ʻa māmani, ko e tuifio e moʻoni ʻa e ʻOtua folofola, pea mo e fakakaukau ʻa e tangata, pe ko e loi. Pea ko e hinga ko ē ʻa Pāpilone, naʻa nau hanga ʻo ʻomai ko eni ko ē he vahe 5 Taniela, ʻa e ʻū meʻa māʻoniʻoni mei he temipale, ʻo fai ʻaki ʻenau paati ko eni. Pea ʻoku ne hanga leva ʻo fakainuʻi ai ʻa māmani kotoa pē. Pea ko e ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ai e fakafoʻou ko eni kiate koe. ʻA ia ko e Pāpilone ko eni he kuonga fakaʻosi, ko e Pāpilone fakalaumālie ia. ʻOku ne hanga ʻo tuifio e moʻoni ʻa e ʻOtua ʻaki ʻene fakakaukau fakaetangata. Ko e hā e meʻa naʻe hinga ai ko ē ongo Pāpilone ko ē, he meʻa tatau pē. ʻOku talanoa e palōfita ko Selemaia ki ai. ʻA eni ʻoku toe hanga ʻe Sione ʻo toe fakaongona mai ʻi he vahe 18. Selemaia 5, 6 mo e 7. Mou hola mei loto Pāpilone, pea fakahaofi ʻe he tangata takitaha ʻene moʻui. Ke ʻoua naʻa fakaʻauha kimoutolu ʻi heʻene hia. Ko e kuonga eni e houhau ʻo Sihova. Ngalingali nai ʻoku ʻi ai pē kakai ʻa e ʻOtua ʻoku ʻi ai. Ka ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻoku nau lolotonga ʻi Pāpilone. ʻA ia ʻoku ʻomi ai ko ē e fakaafe ko eni, ʻe hoku kakai, ke mou haʻu mei ai. Pea ko e kuonga ko eni ʻo e fakafoʻou ko eni ʻoku ne ui ai koe pea mo au. He ko e ipu koula ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Selemaia. Ko Pāpilone ko e ipu koula he nima ʻo Sihova he veesi 7 ʻo Selemaia. ʻA ia naʻa ne fakakonā ʻa māmani kotoa pē. Pea kuo inu e ngaahi puleʻanga ʻi heʻene uaine. ʻA eni ʻoku toe hanga ʻe Sione ʻo toe fakaongo mai. ʻA ia ko Pāpilone he kuonga fakaʻosi, ko e faʻahinga Pāpilone fakalotu, fakalaumālie, ʻoku ne hanga ʻo tuifio mei ai e moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua, pea mo e fakakaukau fakaetangata. Pea ʻoku ne hanga ʻo fakainuʻi ʻaki ʻa māmani. Ka ko e founga ko ē te ta maʻu ai e mālohi, ʻoku taha pē. ʻA eni ko e pōpoaki ʻa e ʻāngelo. Ko ʻeta mateuteu taua ke ta hanga ʻo talaki e ongoongolelei, pea mo fai e ngaahi ako Tohi Tapu, fakafetaʻi. Ka ʻoku ʻikai feʻunga ia. ʻoku tau fiemaʻu kitautolu e mālohi pē mei he langi. ʻA eni ko e pōpoaki ʻa e ʻāngelo ko eni vahe 18. Pea ne haʻu ia ko ē pea mo e mālohi lahi pē mei he langi. ʻA ia leva ʻoku fiemaʻu ia, tau fāʻūtaha ʻi he lotu, ʻikai ke ngata ai, ʻi he folofola, ko ʻetau mahafu pē ia. Ko e meʻa pē ʻoku tau malangaʻi ʻi he folofola pē, ʻikai ko ha toe tokāteline ange taha. Pea ʻi he fakaʻatā leva e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ia pē sōsi, pea ko ia pē ʻa e mālohi te ne hanga ʻo ʻomai kiate koe pea mo au ke ta hanga ʻo fakaʻosi ʻaki ʻa e ngāue ko ē. Mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ia he ʻaho ko eni, Faifekau. Ka hoko atu ai pē ʻi he fehuʻi ko eni hono ua, ko e hoko atu ko eni ʻa e fakafoʻou. Talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e mālohi mo e mafai ʻoku ke tuʻu ai. Ko e lotu foki ko e meʻa ʻoku fai tauʻatāina. Pea ʻoku tauʻatāina pē ʻa e tangata ke fili. Ko hota fatongia, ko ʻeta fakaaʻu atu ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko e fehuʻi mahuʻinga ena ʻoku ke hanga ʻo ʻomai. Kapau te ta hanga fakafehoanaki, hangē ko e tohi ʻa Fakahā vahe 13 konga fakaʻosi ʻo e veesi 2. ʻOku talanoa foki ʻa Taniela vahe 7 ki he kiʻi meʻa tui pe ko e kiʻi nifo siʻi, ko Fakahā vahe 13 talanoa ki he manu fekai, ko 2 Tesalonaika vahe 2 talanoa ki he tangata angahala. ʻA ia ko e kotoa ko eni ʻoku ʻikai ke nau kehekehe. ʻOku ʻuhinga ki he faʻunga lotu tatau pē. Pea ko e faʻunga lotu tatau ko eni, talamai ko e faʻunga lotu hala fakamāmani lahi. Ē? Pea ko e ʻuhinga ko ē ʻoku hala ai, he ʻoku talamai he konga fakaʻosi e veesi 2. Pea naʻe ʻatu ki ai ʻe he fuʻu ngata ʻa ʻene mālohi, pe ko ʻene mafai ʻaʻana, mo hono nofoʻanga, mo e pule lahi. Fāmili, fanongo lelei ki he lau ʻa e folofola. Ko e pōpoaki eni ʻi hotau kuonga. ʻOku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu, ʻoku ʻi ai ʻa e faʻunga lotu hala fakamāmani lahi. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku hala ai, he ko Sētane ʻoku ne ʻoatu e mafai, ko Sētane ʻoku ne ʻoatu e tuʻunga ke nau tuʻu ai, ko Sētane leva ʻoku ne ʻoatu ʻa e mafai pule ki ai. Mahuʻinga ke tau hanga ʻo ʻiloʻi, ʻoku ʻikai ko haʻama lea eni. Ko e pōpoaki eni ʻoku fiemaʻu ʻe Sīsū ia ke tau tala, ko e pōpoaki fakamāmani lahi ia. Pea ʻi he tafaʻaki leva ʻe taha ia, ko Mātiu vahe 28 veesi 18 ki he 20. Pea haʻu ʻa Sīsū ʻo lea kiate kinautolu ʻo pehē, Kuo tuku kiate au ʻa e mālohi kotoa pē, mafai kotoa pē fakalangi ki māmani, naʻe ʻoange kotoa kia Sīsū. Pea koeʻuhi ko e foʻi mafai kakato ko ia, ʻoku talamai leva ʻe he fakakaukau, ko ia ke ʻalu ʻa kimoutolu ʻo fakalotuʻi ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē, ʻo papitaiso ʻa kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo akonaki atu kiate kinautolu ke nau tokanga ki he ngaahi meʻa kotoa pē, ʻa ia kuo u fekau kiate kimoutolu, pea vakai, ʻoku ou ʻiate kimoutolu, maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e taimi ni ʻa taua ʻoku ʻikai ko e siasi ʻoku ne ʻomai mafai. Ko e taimi ni ko e mafai kakato naʻe ʻia Sīsū, pea ko ia ʻoku ne ʻomai e foʻi fekau ko eni. Sai, ko e foʻi fekau ko eni ʻoku ʻikai ko ha option ia, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ke fokotuʻu mai pe te ke tui ki ai, pe te ke fai pe ʻikai. Ko e foʻi fekau ʻoku fiemaʻu ke tau tala, he ko e fekau fakahangatonu mei he mafai kakato kuo ʻia Sīsū ke tau hanga tala ia ki māmani. Ko e hā leva ʻa e mafai ʻoku tau tuʻu ai? Te tau tuʻu ʻi ʻi he mafai ko ia kuo ʻomai ʻe he tēvolo, pea mo e tuʻunga ke ke tuʻu ai, pe ʻoku tau fili ʻi he houa ko eni, ke tau tali ʻa e mafai kakato kuo ʻomai ʻe Sīsū, ke tau fili ko hotau tuʻuʻanga ia. Tatau ai pē pe ko e hā ha meʻa, pe ʻe ala mai ʻo fakamālohiʻi koe, ke tuku hoʻo falala ki he mafai ko ia, ka ke liliu ki he mafai ʻa e tēvolo, ʻoku ou tala atu. Hangē ko hoʻo talanoa he tohi ko ia Fakahā vahe 18 veesi 1, ko e mālohi ko eni fāmili, mālohi tatau pē ʻe foaki atu kia koe, ke ke ikuna ʻaki ʻa e ngaahi fakatauele mo e fakamālohi ko ia ʻa e tēvolo ʻoku ne fou mai ʻi he faʻunga lotu hala fakamāmani lahi ko eni. Tau ikuna kitautolu ʻi he fuʻu mālohi ko ia, ke tau tuʻu ʻi he mafai ʻo Sīsū Kalaisi, ka ʻoku ʻikai ko e tēvolo. Neongo ia ʻoku mālie pea ifo ʻeta talatalanoa, ka koeʻuhi ko ʻeta taimi, kuo pau pē ke ta hoko atu. ʻA ia ko e kaveinga hono hoko, ʻoku fonu ʻa māmani ʻi he nāunau ʻo e ʻOtua. Fakamolemole pē Faifekau, talanoa mai ange ki he fakakaukau ʻoku hanga ʻe he nāunau ʻo e ʻOtua ʻo fakafonu ʻa e māmani ko eni ʻoku tau ʻi ai. Mālō. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻOku mālie hoʻo talatalanoa mai, ʻa ia ʻoku ne langa mai pē ia mo e fakakaukau, ʻi he fakakaukau ʻo e ʻaho takitaha, ʻaho kotoa pē. Fonu ʻa māmani he nāunau ko ē ʻo e ʻOtua. Pea ko e pōpoaki fakaʻāngelo ko eni ko ia Fakahā 18 veesi 1. Pea ne u mamata ki he ʻāngelo ʻe taha ʻoku ʻalu hifo mei he langi. Kuo ʻiate ia ʻa e mālohi lahi, pea naʻe maamangia ʻa māmani ʻi hono nāunau. Fehanga pē ʻo fakamahino heni. Talanoa foki e pōpoaki ko eni kau ʻāngelo ko eni ko e symbolic, he hono ʻuhinga, hono ngaahi ʻuhinga. Ko e ʻOtua pē taha. ʻA ia naʻa ke talanoa ki ai pē mo e mālohi ʻo Sīsū Kalaisi pē taha. Ko ia pē te ne lava ʻo ne hanga fakamaamangia ʻa māmani ʻaki hono nāunau. Pehē he fatu Saame 72 veesi 9. Pea fakafetaʻi maʻu ai pē ki hono huafa ongoongolelei ʻo taʻengata. Pea tuku ke pito ʻa māmani kotoa pē ʻi hono nāunau. ʻĒmeni mo ʻēmeni. ʻA ia ʻoku talanoa mai Fakahā 4 veesi 11, 5 veesi 12, 19 veesi 1. Ki he nāunau ko eni. ʻA ia leva ʻoku ne hanga leva ʻo ʻomai mei fakafofongaʻi leva e pōpoaki ʻāngelo ʻe toko tolu ko ia, Fakahā vahe 14 veesi 6 ki he 11. He ko e fatongia ko ē ʻo hili pē pōpoaki ko eni ʻa e kau ʻāngelo ʻe toko tolu ko ia. Ko e meʻa pē ʻoku hoko atu ai mamahi lahi pea mo e utu taʻu. Ka ʻoku ne hanga ʻo fakafofongaʻi ē. ʻA ia pea ko e mālohi ko ē naʻa ke talanoa ko ē ki ai. ʻA ia ʻoku ne hanga fakateungaʻaki koe pea mo au. ʻUhinga ke fuhuʻi ʻaki foki e context ko eni ko ē ʻo Pāpilone naʻa ke lau ko ē ki ai, ki he lotu ʻoku loi, pe ko e fakapulipuli he māmani ʻo e lotu fakakalisitiane. ʻOku fio ai e folofola ʻa e ʻOtua ia, fio ʻaki pea mo e fakakaukau fakatangata. Ka ko e tēvolo ʻoku ʻi ai, te ke mui mai ai. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku nau toe hanga leva, ʻa ia ʻoku nau hanga fakafofongaʻi leva e kakai ʻa e ʻOtua, ʻi he vahe 10 ko ē Fakahā veesi 1, ʻoku nau hanga leva fakafofongaʻi pea mo Sīsū Kalaisi. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku nau toe hanga leva fakafofongaʻi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ko eni ko ē ʻi he vahe 18 pea mo e veesi 1. Taimi ko ē ʻoku talanoa ai foki eni ko ē ʻa e ʻulungaanga, pe ko e nāunau ʻo e ʻOtua. He ʻoku talanoa eni ia ki he ʻulungaanga. Pea ko e ʻulungaanga ko eni ko ē ʻo e ʻOtua, naʻe hanga ko eni ko ē ʻe Sētane ko eni ko ē ʻo ne hanga tukuakiʻi. ʻOku taʻeʻofa, ʻoku ʻikai ke angatonu ko eni ʻa e ʻOtua. ʻOku talanoa pē ki he ʻulungaanga, ʻoku talanoa ai ko ē ki he ʻulungaanga ʻo e ʻOtua. Pea mapango pē ia. Ko e pōpoaki pē taha te ne hanga ʻo fakalotoʻi, pe te ne hanga ʻo fakaivia ʻa māmani, ko e ʻofa mo e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi pē taha. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku fai ai ko eni ko ē he ngaahi tohi ʻa Fakahā, ʻa e ʻoatu pē ko ē langilangi pea mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua taupotu pē. He ko e tali ko ē ʻa e ʻOtua naʻe fai ko ē ke fakahalaki ʻaki ko ē ʻa e tukuakiʻi ko ē ʻa Sētane, ʻa e pekia ko ē ʻa Kalaisi. Ko ʻene pekia ko ē ʻa Kalaisi pea mo ʻene toetuʻu hāʻele ki langi, ʻamanaki ke ne toe foki mai. Kuo ne hanga leva ʻo fakahalaʻi ko e tali kotoa ia ki he tukuakiʻi ko ē ʻa e tēvolo. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē, ko e nāunau pē ʻa e ʻOtua. Ko e ʻofa. Ko e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua ko e ʻofa. Ko hono nāunau te ne hanga ʻo fakafonu ʻaki ʻo fakamāmangia ʻa māmani. Sione vahe 3 veesi 16. Naʻe ʻofa pē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha. Ko e ʻuhinga ko ia ʻe tui kiate ia, ʻoua ʻaupito naʻa ne ʻauha ka ne maʻu e moʻui taʻengata. Ko ʻene nāunau ʻa e ʻOtua, ko hono ʻulungaanga ko ʻene ʻofa. Ko ia te ne hanga ʻo fakamāmangia ʻa māmani kotoa pē. Mahalo ko e kiʻi tānaki pē mo e kiʻi fakakaukau pē ʻoku ʻi he konga ko eni ʻaho ko eni, hanga he nāunau ʻo e ʻOtua ʻo fakafonu ʻa māmani. Ka hoko atu ai pē ki he fehuʻi hono ua ko eni ʻo e ʻaho ko eni ai pē. Talanoa mai ange Faifekau ki he taimi naʻe fakahā ai ʻe he ʻOtua ʻa hono nāunau kia Mōsese. Tui ko e talanoa ko eni ʻoku lekooti ia ʻi he tohi ʻEkisōtosi 33 e vahe, veesi 18 mo e veesi 19, ʻoku ou loto pē ke u lave ki ai ke tali ʻaki ʻa e fehuʻi. ʻA ia ʻoku tala mai, pea pehē ʻe ia, ʻa ia ko Mōsese eni ki he ʻOtua, ʻOku ou kole kiate koe, fakahā kiate au ho nāunau. ʻOku ou kiʻi maʻemaʻekina he kole ko eni. He ʻoku ou tui ko e momeniti pē ʻetau sio ki he fofonga ʻo e ʻOtua mo hono nāunau, ko ʻetau ʻauha ia. Ē? Ka tau sio ki he tali ko ē naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua. Pea naʻa ne pehē, ʻa ia ko e ʻOtua eni kia Mōsese, Te u fai ke hā atu ʻeku angalelei kotoa pē ʻi ho ʻao. Pea te u fakahā ʻa e huafa ʻo Sihova ʻi ho ʻao. Pea te u ʻofa maʻataʻatā pē kiate ia ʻoku ou loto ke ʻofa maʻataʻatā pē ki ai. Pea te u ʻaloʻofa kiate ia ʻoku ou loto ke ʻaloʻofa ki ai. Ko e kole ko ē ʻa Mōsese, ʻOtua, fakahā mai ho nāunau, tuku ke u kiʻi mamata ki ai. Pea ko e tali ʻa e ʻOtua, Mōsese, te u hanga ʻo fakahā atu ki ho ʻao ʻa ʻeku angalelei kotoa pē. ʻA ia ko e nāunau ko ē naʻe fakahaaʻi ʻe he ʻOtua kia Mōsese, ko hono ʻulungaanga. Tapu pea mo ia. Ē? Ko e ʻulungaanga, ko e nāunau ia ʻo e ʻOtua, naʻa ne finangalo ke ne hanga ʻo fakahaaʻi kia Mōsese. Pea ʻoku tala mai leva ʻi he fakakaukau ko eni, ko e ʻofa mo e ʻaloʻofa. ʻA ia ko e faʻahinga ʻofa eni ia ʻoku ʻikai ke taau ia mo kitautolu ke tau maʻu. Fakafehoanaki mo e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, ko e fuʻu kau fakafepaki, ko e kau angahala kitautolu ia. Ka tau sio ki he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, neongo pē ko e kau angahala kitautolu ia, kuo ne hanga ʻo teuteuʻi e faʻahinga ʻofa fakatatau pē mo hono ʻulungaanga ke tau ʻinasi ai. Pea ko e taimi ko ē te tau ʻinasi ai ʻi he ʻofa faka-Sīsū Kalaisi ko eni, kuo ne hanga leva ʻo liliu ʻetau tōʻonga moʻui ke hāsino atu ai ʻa e nāunau pe ko e ʻulungaanga ʻo Sihova. Kapau ʻe hoko eni ki he toko 8 piliona ʻi māmani, ʻikai ʻe māmangia ʻa māmani ʻi he ʻulungaanga fakaʻotua. ʻOku ʻikai lava ke tau mamata ki he ʻOtua. Ka ʻe lava ʻe he niʻihi kehe ia ke nau mamata ki he nāunau ko ia, pe ko e ʻulungaanga fakaʻotua ko ia ʻiate kitautolu, pea ʻe māmangia ai ʻa māmani. Pea ʻoku ʻuhinga e fakakaukau ko eni ʻe Faifekau, kuo ta talanoa foki ʻoku ua e faʻahi. Pea ko e hoko pē tau ko ʻene ua e faʻahi. Tau sio ki he founga fakaʻotua naʻa tau ako ki ai he uike kuo ʻosi. Ko ia ʻoku taki pōpula ʻe nofo pōpula. Ko ia ʻoku tāmate ʻaki e heletā, ʻoku totonu ke tāmateʻi ʻaki ʻa e heletā. Ē? Ka ʻoku tau sio kitautolu ki he kakai ko eni ʻoku nau maʻu e moʻoni ʻa e ʻOtua. Neongo pē ʻe taki pōpula, neongo pē ʻe fakapoongi, ko e akonaki ko eni, ko e nāunau ʻo Sihova ia, ʻoku fetongi ʻaki pē ʻa e ʻofa. ʻĒmeni. Mahuʻinga ke tau hanga ʻo ʻiloʻi. Pea ko e founga ia ʻe māmangia ai ʻa māmani, ko e fotu atu e ʻulungaanga fakaʻotua ʻi heʻetau moʻui. Kuo ke meaʻi pē ke u fakaʻosi ʻaki e fakakaukau. ʻA e talanoa ko ē pehē ʻe Paula ki Loma, ko e ngangatu kimoutolu ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Ko e taimi ko ē ʻoku ikuna ai e kongakau Loma, ʻoku tala e fuʻu laka fakatē. Pea ko e Loma kotoa pē ʻoku haʻu ki he laka ko eni, ʻoku ne toʻo mai e kiʻi matalaʻi ʻakau. Pea ko e aʻu mai ko ē ʻa e laka, ʻoku nau laku e matalaʻi ʻakau ki he hala. Pea ko e taimi ko ē ʻoku nau tāmoloki ai ʻa e matalaʻi ʻakau ko ia, ko e toki taimi ia ʻoku ʻalaha pea ngangatu mai ai ʻa e manongi ʻo e matalaʻi ʻakau ko ia. Faifekau, ko e taimi ko ē ʻoku tāmoloki ai hoʻo totonu, taimi ko ē ʻoku ongona e leʻo, ʻa e lea taʻeʻofa, ko e taimi totonu ia ke ʻalaha atu ʻa e nāunau ʻo Sihova, pea mo hono ʻulungaanga fakaʻotua ʻi heʻetau moʻui, pea ʻe māmangia ai ʻa māmani. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ki he fuʻu koloa ko ia. Kae tuku muʻa ke ʻomai kitaua, pea ʻoku ou tui ko e kaveinga fakaʻosi eni ia ʻi he malumalu e kaveinga fakalūkufua. Tala mai ʻoku fonu, kātaki. Tala mai he konga fakaʻosi, ko e Lami ʻa ia naʻe tāmateʻi, ē? Talanoa mai ange ki he Lami ʻoku toutou hā ʻi he tohi ko ia ʻa Fakahā. He ʻikai ke u toe lave ki he ngaahi tohi ko ia, ʻoku ou tui kuo ke meaʻi ʻe Faifekau. Ka ke talanoa mai ange ki he Lami ko ia ʻoku toutou ʻasi ʻi he tohi ko ia ʻa Fakahā naʻe tāmateʻi. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau. Pea ko e fehuʻi faingataʻa eni, pea ko e neongo ko hono fakalea pē ko e Lami, mahalo ʻosi tau ʻetau fakakaukau ki ai. Ka ko e Lami ko eni ʻoku toutou hā ʻi he tohi Fakahā. Tohi Fakahā ʻoku tau ʻosi ako mai ai. Lahi e ngaahi fakaʻilonga, ngaahi fakatātā, ko e fefine, ko e manu pulapula ʻahoʻaho, ʻoku ʻasi ai ko e manu fekai, pea ʻasi ai pea mo e Lami. ʻOku pehē ʻe he kau fakatotolo ko e Lami, ʻasi tuʻo 31 ʻi he Fuakava Foʻou. Tuʻo fitu ʻene hā ko eni ʻa e Lami ʻi he tohi ko ia ʻa Fakahā. Ka ʻoku tau ʻosi ʻilo pē kitautolu ia ko e Fakahā vahe 1 veesi 1, ko e Fakahā ʻo Sīsū Kalaisi. Ē? ʻA ia ko e ʻOtua ko eni ʻo e nāunau naʻa ke talanoa ko ē ki ai. Ko ia pē ia e Lami ko eni ko ē ʻo e kelesi, ko e Lami ʻo e ʻaloʻofa. ʻA eni ko ia Fakahā. Pea ko ʻene ʻasi tuʻo 27 ko eni. Pea ʻoku toe hanga leva ʻa e Lami, ʻoku toe hanga leva ʻe he manu fekai ia, ʻo toe counterfeit pē. ʻOku toe ʻasi he veesi ʻe 27 ai, ʻi he tohi Fakahā pē, ʻa e manu fekai. ʻA eni ko ē naʻa ke lave ko ē ki ai ko ē ki he tau, ko e faʻahi ʻoku ō. Pea kuo ʻosi mahino pē ʻa e ikuna ko eni ʻa e Lami ko Sīsū Kalaisi talu pē pea mei he kamataʻanga. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku fai ʻe he Lami, ʻoku hanga ʻe he manu fekai ʻo counter. Kae tuku pē muʻa ke u lavelave atu ai. Ko e Lami ko eni ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻomi hake he kikite 350 ʻi he Fuakava Motuʻa. Ko e kikite fakamīsaia. Felāveʻi pea mo Sīsū Kalaisi. Pea ko e taha eni ia ʻi he tohi ko ia ʻa ʻAisea 53 veesi 7. Naʻe fakamālohia, pea naʻe mamahi ia ka naʻe ʻikai te ne mafaʻa hono fofonga. ʻOku tataki ia ʻo hangē ko e lami ke tāmateʻi, pea hangē ko e sipi ʻoku noa ʻi he ʻao ʻo e tangata kosi. Pea naʻe ʻikai mafaʻa hono fofonga. Pea ko e taha eni ko e talanoa ki ai ko e Lami eni ko Sīsū Kalaisi. Talanoa ki ai ʻa Sione 17 veesi 3. Ko e Lami pē ko eni ko Sīsū Kalaisi. Pea ko eni ʻa e moʻui taʻengata, ko ʻenau ʻilo ko e ʻOtua moʻoni pē taha mo Sīsū Kalaisi ʻa ia naʻa ke hanga ʻo, naʻa ke fekau. Pea ko e Lami eni ʻoku toutou hā ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. Kae tuku muʻa ke ʻomai e fakakaukau ni, ʻoku hanga ko ē ʻe he manu fekai ʻo toe counterfeit. Toe hanga pē ʻo fakatatau ʻa e Lami. Ka naʻa ke talanoa foki ai ʻoku ikuna e Lami. Ka ʻoku ou fie ʻomi eni ke tau sio ki ai ki he poto ʻa e tēvolo. Lōua pē naʻe kamata ʻena pule mei he vai, taimi naʻa na ʻalu hake ai pea mei he vai. Ko Fakahā 13 foki, pea ne u tuʻu ʻi he ʻoneʻone tahi, pea ne u mamata ʻoku ʻalu hake mei he tahi ʻa e manu fekai. Manatuʻi pē, he taimi ko ē naʻe papitaiso ai ʻa Sīsū, naʻe ʻalu hake ko eni pea mei he vai. Naʻe kamata ai ko ē ʻene ngāue, ʻene ngāue fakamisinale ko ē ʻa Sīsū. Hanga pē he manu fekai ia ʻo toe fakatatauʻi pē. Lōua pē ko eni, naʻe ʻi ai e meʻatui, pea mo e nifo. ʻA eni ʻoku lave pē ko ē ki ai e tohi ʻa Fakahā. ʻI hono ʻulu, naʻe fitu hono ʻulu, pea naʻe ʻi ai ʻa e nifo ʻe 10, pea naʻe ʻi hono ngaahi nifo ʻa e pale ʻe 10. Nifo pea toe pea mo e pale, ē? ʻA ia ko Fakahā vahe 5 veesi 6. ʻOku ne talanoa ai ki heni. Pea ne u mamata pea vakai he haohaoanga ʻo e nofoʻa fakaʻeiki mo e meʻa moʻui ʻe fā, pea he haohaoanga ʻo e kau mātuʻa, naʻe tuʻa ʻa e Lami. ʻO hangē, tuʻa e Lami ʻo hangē kuo tāmateʻi, kuo fitu ʻa e nifo ʻi hono ʻulu, mo e mata ʻe fitu. Tau talanoa leva he tohi ʻa Hapakuki vahe 3 veesi 4. Lau atu he faka-Pilitānia ʻoku pehē, "And his brightness was as the light, he had horns." Ē? Pea naʻe malama ia ʻo hangē ko e maama, naʻe ʻalu atu e maama ulo mei hono nima. Ua ia. Toe hanga pē he manu fekai, he tatau ko eni, he tolu fakatatau ko eni e Lami ko ia ʻa Fakahā. Naʻa na fakatou pule, pe fakatou ʻi he taʻu ʻe tolu mo e konga. Manatuʻi ko e manu fekai ko eni, he tohi ko ē Fakahā vahe 13 veesi 5. Pea naʻe tuku kiate ia ʻa e pule, ke fai ʻa e tau ʻi he māhina ʻe 42, fakakikite. ʻI he māhina ʻe 42, fakakikite. Manatuʻi pē ʻa Sīsū Kalaisi, ʻene ngāue ko ē hili ko ē hono, ʻene papitaiso, maʻu e mafai, pea kamata ʻene ngāue ʻi he taʻu ʻe tolu, pea mo e konga. Māhina ko ia ʻe 42, ʻa ia fakakikite ia. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e manu fekai pea mo e Lami, naʻa na fakatou maʻu pē ʻa e lavea fakamate. Manatuʻi e manu fekai, vahe 3 veesi 3, pea ne u mamata naʻe hangē kuo lavea ʻo mate, nofo ʻulu ʻe taha. Ka naʻe toe moʻui pē e lavea fakamate ʻo e manu fekai. Hili ko ia e pekia ʻa Sīsū Kalaisi, pea naʻa ne toe tuʻu pē. Meʻa kotoa pē ʻe fai ʻe he Lami ʻene ngāue, fai pē ia ʻe he manu fekai. Pea ʻikai ke ngata ai, foaki ai e hangē ko ha pule, universal power, ʻe he manu fekai. Kuo naʻa ne puleʻi ʻe ia ʻa māmani, taimi ko ē naʻa ne toe tuʻu ai ko e lavea fakamate pea ofoofo ʻa māmani ʻo muimui kiate ia, ē? Toe muimui pē ki he manu fekai. Pehē leva ʻe Sīsū, kuo tuku kiate au ʻa e mālohi kotoa pē ʻi he langi pea mo māmani. Pea ko eni leva, ʻa e Lami ko ē naʻe tāmateʻi talu mei he kamataʻanga ʻo māmani. ʻAumai pē ko eni e solovaʻanga ki he palopalema ʻa e angahala. Ko e Lami. Kamata pē ʻia Sēnesi, haʻu ai ʻa Keini pea mo ʻĒpeli. Pea feilaulau ʻa e ʻOtua kia ʻIvi mo ʻĀtama. Haʻu ai ʻa Keini mo ʻĒpeli. Haʻu ai pē ʻa e moʻunga Molaia, ko e ʻata totonu ia ʻa e ʻOtua, ʻikai ke ne mamae ʻi hono foha. ʻIkai ke mamae ʻa ʻĒpalahame, ʻeke hono foha ko fē ʻa e Lami. ʻA ia leva naʻe ke lave ko ē ki ai ke tau tauʻatāina mei he angahala, ko e taʻataʻa ʻo e Lami. Pea ko e ʻuhinga ia ko e langa ko ē fale fehikitaki, ʻia ʻEkisoto 25 naʻe pehē tuku ke nau langa, ngaohi moʻou ha potu toputapu ke u ʻafio ai. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻi he fale fehikitaki ko e nāunau kotoa pē ai, naʻe tuhu pē kia Sīsū Kalaisi. Pea ko e ouau kotoa pē ai, naʻe ʻuhinga pē ia ko e Lami. Pea ko e mālohi pē ʻo e taʻataʻa ʻo e Lami, ko ia pē te ne lava solova e palopalema angahala ʻo e faʻahinga tangata. Pea haʻu ai ko ē ki he Fuakava Foʻou, mamata ai ʻa Sione kia Sīsū. Sione vahe 1 veesi 29. Vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua, ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. ʻOku ou tui pē, Faifekau, ʻoku ou tui pē ko e fakakaukau pē ia ʻoku ou fie ʻomi heni. Kuo ikuna pē Lami. ʻOua te ke tokanga koe ki he manu fekai. He ko kinautolu ʻoku tuʻu ʻi moʻunga Saione, ko kinautolu pē e kakai kuo fō honau kofu he taʻataʻa ʻo e Lami. Pea nau muimui he Lami, ʻo nau tutuʻu ai ʻi moʻunga Saione. Mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ia ʻoku ou fie ʻomi ki ai, Kae tuku muʻa ke u ʻoatu ai pē ʻa e fehuʻi fakaʻosi, pea ka hili pē ia, pea ke hanga ai pē ʻo fakamāʻopoʻopo ai pē ʻetau lēsoni ko eni ʻi he uike ni. Talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e manatuʻi, ko e Lami, ko e uho ia ʻo ʻetau kosipeli, ki he ikunaʻi ʻo e laumālie, pea mo ʻete moʻui fakaʻaho foki. Mālō. Mālō, Faifekau. Kuo ke talatalanoa mai koe pea ʻoku ou sio atu ko e tohi ʻa Fakahā ia, ko e kosipeli ke nima ʻaki. ʻĒmeni. ʻA ia ko e meʻa kuo ke talanoa ki ai he veesi ʻuluaki ko ia, vahe ʻuluaki e tohi ʻa Fakahā, ko e Fakahā ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko ʻetau fakaava ʻa e tāpuni pe tau toʻo e meʻa kuo ʻufiʻufi, ʻo tau ʻilo ʻi loto he tohi ʻa Fakahā ʻoku talanoa kia Sīsū. Pea kuo ke talanoa mai ki he hokohoko ko ia ʻo e ʻasi ʻo e Lami he tohi ʻa Fakahā. Pea kapau pē te tau sio ki he Fuakava Motuʻa, ko e fai angahala, pau ke nau ʻomi lami taʻehamele, lami haohaoa, lami ʻoku ʻikai ke ketu, lami ʻoku ʻikai ke lavea, ʻoku fiemaʻu ha lami haohaoa. He ko e lami ko ia ʻoku ne fakataipe ʻa e feilaulau ko ia ʻe fai ʻe Sīsū tā tuʻo taha. ʻA ia ko e lami taʻehamele pē ia. Ke tali atu pē he kano tohi ko ia, tohi ʻa Fakahā, e fehuʻi kuo ke ʻomai ke uho ʻaki ʻetau ului laumālie mo ʻetau moʻui. Pau te tau foki ki he fakamāʻopoʻopoʻanga e tohi ʻa Fakahā, vahe 22 veesi 16, ʻoku ne hanga ʻe Sīsū ʻo fekauʻi atu ʻene ʻāngelo ke tala ki he ngaahi siasi, ko ia ʻa e aka mo e hako ʻo Tēvita. ʻĒmeni. ʻOku ou tui kapau te tau foki ki he tohi ʻa Fakahā vahe 5, veesi ʻuluaki, naʻe mamata ʻa Sione ki ha kiʻi tohi siʻi ʻoku ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e Tamai. Tala mai, kuo fakatoutohi ʻi loto mo tuʻa, ka ko e pango ʻoku fakamaʻu ʻaki e meʻa fakamaʻu ʻe fitu. Pea naʻe ongo atu ʻa e lea mo e leʻo kalangaekina, ko hai ʻoku taau ke ne toʻo ʻa e tohi pea vete hono meʻa fakamaʻu? Tala mai, hala ha taha ʻi langi, māmani pe lalo ʻi māmani, ʻoku taau pe qualify ke ne vete meʻa fakamaʻu ko ia. Tangi ʻa Sione, ka ʻi he veesi hono 5, naʻe tātāʻia ʻe he taha e kaumātuʻa ʻo talaange kia Sione, ʻoua ʻe tangi, he te u tala atu ʻa e pōpoaki fakafiefia, ʻoku ʻi ai e taha ʻoku ne qualify. ʻĒmeni. Ko e Laione ʻo e faʻahinga ʻo Siuta, pea mo e hako ʻo Tēvita, ko ia tokotaha pē ʻoku ne qualify ke ne toʻo ʻa e tohi pea ke ne vete meʻa fakamaʻu. Pea ko e taitolo fakamīsaia ia ʻo Sīsū. Tala mai he veesi 6, naʻe mamata atu ʻa Sione, ʻoku ne tuʻu ʻi he haʻohaʻonga e nofoʻa fakaʻeiʻeiki, meʻa moʻui ʻe fā mo e kaumātuʻa, ʻo hangē ha lami kuo tāmateʻi. Pea tala mai leva ʻi he veesi hono 9 ʻo e vahe 5 e tohi ʻa Fakahā. Pea naʻa nau hiva ʻaki ʻa e hiva foʻou ʻo pehē, ʻoku taau mo koe ke toʻo ʻa e tohi, pea ke vete hono ngaahi meʻa fakamaʻu ʻo ia, he naʻe tāmateʻi koe. Pea kuo ke huhuʻi ʻa e kakai ʻaki ho taʻataʻa ki he ʻOtua, mei he faʻahinga, mo e lea, mo e kakai, mo e puleʻanga kotoa pē. ʻĒmeni. Faifekau, ʻoku ou tui ko e ʻuhingaʻanga ia ʻoku totonu ke uho ʻaki ʻa e Lami ʻetau kumi laumālie, uho ʻaki e Lami ʻaki ʻetau moʻui fakafoʻituitui, he ko e founga pē ia ke huhuʻi ʻaki kitautolu pea mei he natula e fai angahala pea mo hono nunuʻa. Ko e fili ʻoku ʻa kitautolu pea ko e mahuʻinga e Lami. Ka te u fakamāʻopoʻopo atu ʻaki e fakakaukau ko eni. Naʻe fekauʻi foki ʻa Taniela ke tāpuni ʻa e tohi, ʻo kau ai ʻa e taʻu ʻe 1260, pea kau ai e taʻu ʻe 2300. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ʻe hoko ʻi hotau kuonga. Ko e ʻuhinga ia naʻe tāpuni ai he kuonga ʻo Taniela, he ko e pōpoaki ʻe toki hoko hotau kuonga. Pea ko e taimi ko ē naʻe fakaava ai, talamai naʻe melie ki he ngutu, kae kona ki he kete. ʻEnau fakaava ko ia ʻa e tohi naʻe tāpuni, pea nau hanga ʻo ʻiloʻi naʻe tonu e taimi, ka naʻe hala ʻenau ʻamanaki ki he meʻa naʻe hoko. Pea ko e fuʻu mamahi fakamāmani lahi ē. Foki e foki, taʻutu e taʻutu, ka naʻe ʻi ai e kiʻi falukunga kakai naʻa nau toe poleʻi ke nau toe taʻutu ʻo toe ako ʻa e kikite ko eni. Pea ʻoku talamai leva he tohi ko ē ʻa Fakaava ʻe 10 veesi 11, naʻe folofola mai ʻa e ʻEiki, mou toe kikite. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou tokanga atu ki ai. He ko e tohi ko ia ʻa Mātiu 24 veesi 45. ʻOsi ange hono tala ʻe Sīsū e ngaahi fakaʻilonga, pea ne hanga ʻo tala e ngaahi talanoa fakatātā ke fakataipe ʻaki ʻa e anga ʻetau teuteu. Ko e veesi 45, ko e tamaioʻeiki angatonu, ʻoku ne maʻu ʻa e meʻakai ke ne fafanga ʻaki hono kaungāʻapi ʻi he taimi totonu. Faifekau, ʻikai ke u toe loi ʻeku tui ʻaʻaku. Ko e pōpoaki ʻa e ʻāngelo ʻe toko tolu, ko e meʻakai totonu ia ke tau fafanga ʻaki hotau kaungā fononga lolotonga e kei ava ʻa e matapā e faingamālie. Pea ko e pole ia ki hono siasi, ko e hā e meʻakai ʻoku tau toʻo hake ke tau fafanga ʻaki hotau kaungā fononga? Tau foki muʻa ki he tohi ʻa Fakahā, he ʻoku ʻi ai e fekau mo e pōpoaki totonu ke tau fafanga ʻaki hotau kakai ʻi hotau kuonga, ke tau mateuteu ki ha ʻaho ʻe fakakakato ai ʻe he ʻEiki ʻene talaʻofa, ʻene toe foki mai ke ʻave kitautolu. Ko ʻeta lotu pē ia mo ʻeta fakatauange fakamāʻopoʻopo ʻa e akoʻanga e kuata ko eni, ke tau mateuteu ʻuluaki, ke tau fehangahangai pea mo e pole fakaʻosi, pea ko hono ua, ke tau mateuteu ʻi he toe foki mai hotau ʻEiki. Mālō ʻaupito Faifekau. Te u fai atu ai pē haʻata lotu ke tāpuni ʻaki. Mālō. Mālō. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai fai manavaʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻIo. ʻOku mau lau koloa, lau monū he houa ʻoku mau ʻi ai. Ko hoʻo ʻomai ha pōpoaki, ke ne toe ʻomai ha ʻamanaki kiate kimautolu. Tuʻunga ia ʻo māmani, ʻoku tūʻulu ia ke toe kovi ange. Pea ko e pango, ko homau ʻahiʻahiʻi ʻe fai ʻaki pē founga fakalotu. ʻIo. Ha faʻunga fakalotu ʻoku meimei lotu, ka ko hono mālohi mo hono pōpoaki, ko Sētane ʻoku ne fafanga ʻaki kinautolu. Ko e mafai hoʻo folofola, ko ia ʻoku totonu ke mau tuʻu fakamakatuʻu ai. He ko e hili ange mo ʻosi ʻa e ngaahi pole ko eni, pea ko e folofola te mau ongona, hū koe ki he ʻapi nāunauʻia kuo teuʻi maʻau ʻa ʻeku sevāniti faitotonu. Ngaohi ange kimautolu ke mau ikuna. Ngaohi ange kimautolu ke mau faitotonu. Pea ngaohi ange kimautolu ko ha maama ia ke fotu atu ai e ʻulungaanga fakaʻotua, ke maamangia ai homau kaungā fononga, kae lava ke mau ʻinasi he tāpuaki ko ia. Kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, maʻu ā homou ʻofa ʻiate kimautolu ni, pea ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, Faifekau. Fakafofonga atu pē tangataʻeiki Faifekau, Semi Kakala Moala. ʻAi, fakamālō atu kimoutolu hoʻomou meʻa mai, pea ʻatu pē pea mo e fakaafe. Meʻa mai pē he uike kahaʻu, ʻe hoko atu ai ʻa e ako Tohi Tapu. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.